Deputada bancada conto husu companhia nacional no internacional sira nebe halu atividade de negócio no sira seluk iha capital dili atu prepara transporte rasik nune beletula lisu ba iha liseira tibar. Tamba deputada ne considera maioria companhia mak produz lisu barakliu nune lisu continua sai preocupação público nebe mak toda daun ne sedauk resolve. Lisu na ato hapara lisu adililara iha ne Hanoi. China, lulu China, sira nem tanto China, mas você não vai China rainai. Hanessa hotu. Dia cliu, sira nebel, China sira nebel loque contrato bobot. Serne a continuar quando to mai. Sobo sasa sere ba fakar aware o matan kere sia. Manleu. E anoi governo tau atenção toco vai dene. Kare kita kira rebek ba kona balisu. Tu ir hau ne Hanoi, lixo sira nessa ne, sira nebe loke toko bobo se ne precisamente prepara careta lixo. Atu nune sira foi ne ide ne batau sira ne careta lixo para zibo fakar. La bele inde timoroa sen bema serviço fo amba raut lixo ide ne. Deputado husi bancada PLP no PDMOS exige ba governo ho de halo controlo nebe dia nune la bele foi impacto ba comunidade sira. Sira lixo nene, sira soi, sira ni orang matang oi. Ni la la tau bah lixo fating. Sina serne liu liu sina serne. Ne be hau husu ba ministero relevante. Ami bai bai foti ihne segunda segunda terza la osa umesak mai be deputado deputada sira foti. Ne san mo sohin deputado balum foti na fating kona ba lixo ne. Mas be ministero relevante laba controla ne be lixo ne ser laos lori ba soe fatin mai be lixo ne ser soe duni ba ser ne oda matang oi ne ser soe hane soe lalar ba hobur lixo ne sai dois ida ne be hau husu atu tau aten saung ba ida ne lixo o hinda putada o linda foti o na fatin balu ni nian mai be lixeiro ida tibar ne continua a ser o problema. População ida beti barne sempre halo lamentações de tamba praticamente sire genabane sufocado duni ba lixo ne rasik. Governo tem que ser ihe tratamento do ihe ona ação ne bema ka estatal kariko hola em termos de atuhare oi no sama ka processamento lixo ida tibar ni nian ne. Mas não pode ser essa última hora para fazer lançamentos e lançamentos. Lançamentos é uma publicidade apenas. O povo quer a ação. Terdado sisi Ministério Administração Estatal ia tina ring rua rua nulu resing ida, ia kapital lili kada loron produs lisu hamutuk tonelada atus rua rua nulu, no ia tina ring rua rua nulu resing tolu, kada loron produs lisu tonelada atus rua tolu nulu. Husi total lisu sirne persentu lima nulu resing lima mak basoi ia tibar, persentu hat nulu resing lima ia valetas, tasi, sunu, no hakoi. Finalisne, Ministério da Administração Estatal hamutu com a autoridade município dili lança fatuk da huluk ba projeto melhoramento gestão atero controlo lixo tibar ho de foreduz is no suar nebe ihan. Adere Tusimenis, Zaim dos Santos, GMN.